tiko na cakacaka ena yakavi nikua. Ni sa bula vinaka. Na sa tekivu sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live, ka vakatalega kina na Viti FM YouTube channel, na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies Service Station. Ni bula vinaka na marama tina, sa tekivu tale tiko ga na vakabauta vakayakavi ena loma ni nomuni veivale ni kuro. Ni sa bula. Tovolea mada me na qai macala na kena kamica qe sa qai raba. Tavuteke e dela ni buka waqa. Pani keke. Ni sa bula vinaka, nomu kere sere. Qai biuta tiko ga mai na comments. Vola ga mai vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina. Lima na yaca, vola sobu. Drau sa bula vinaka Solo, tiko i Toga, vata kei Waliki and Satakara. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Waicala, tovolea mada me na qai macala na kena kamica qe sa qai raba. Bula vinaka tale ga Meli Nayacalevu kei na nomu vuvale, sema sara tiko mai Brisbane, mai Australia. E sa dina sara me tavuteke na panikeke Waicala ena dela ni buka waqa. Bula vinaka Solo, tiko i Toga. Au na vakabula tale tu ga yani vei Waliki and Satakala, na vanua cava ga drau sema tiko mai kina qori, drau sa bula vinaka. Bula vinaka Meli Nayacalevu kei na nomu vuvale sema sara tiko mai Brisbane. Meli Nayacalevu, o Ronunia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Dou sa bula vinaka. Bula vinaka Jone Waqaliva, cola vina, Willy Radovu, bula ova qo ga e Melbourne. Vakabula tale tu ga yani vei Samuela Taletawa, Ara Nayadra, qo e Lautoka, Lela, Loni Ceva Bogi. Bula vinaka, qo ga e Nadurulou, me qai nanumi mada mai na sere. O Seka, Lela, o Mila kei Junior. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena yakavi nikua, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Fase Jovono, bula vinaka. Junior Vunikau, bula re mai tau. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Solo, tiko i Toga. Turaga Kula Mataiwai, cola vina, qo ga ena taoni mai Sigatoka, the rugby town of Sigatoka. Ena loma ni minibus o vodo tiko kina qori, loma ni basi se na loma ni taxi, o sa suka tiko na job, o sa qai tiko i vale. Au sa vakanuinui vinaka yani na nomu ilesulesu ki vale ni suka na cakacaka ena dua na siga edai. Tara na yadra mataqali Magi Tikiba. Bula vinaka Seteri Marama, Marama Sara Koro, ni bula vinaka. Lui Kaitani, bula, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai Tailevu, boys ni Tailevu e New Zealand. Lui Kaitani. Dreams of seeing you as my wife, walking down the aisle, but it was all a dream. With your funny, funny style, you was focused on the cream. You should have seen the real deal, the true feel. Instead of steering my heart with hatred, you gave up what was sacred. Between us, you saw nothing but lust. Now you're dealing with something more dangerous. I'm losing my mind. Don't lose your head, just stay strong, my brother. I'm really doing the best to try. I'm only human, I do cry. God will provide all of yours. 'Cause I'm a child of destiny. So I will give it all to Him. Ooh, why you wanna break my heart and leave me on my own? Why you? Oh, why you? God, please help me find someone who sees me as I am. Ia vinaka na voqa na domo i George Fiji Veikoso ena sere Why You. Sa vo e 2 na miniti me 5 na kaloko, daru rogoca ga vakatotolo e vica na itukutuku ni veivoli oqo. Na Viti FM Suru na Belo, na ikarua ni wasewase ni nomuni nanumi ena sere, na qai lesuvi iko tale mai. Smile, happy time for my baby, love of a mother. That's why I give my baby the best. The best quality, comfortable diaper. Puts my baby to sleep just fine. Also keeps my baby skin dry. Designed for comfort, designed with love. Happy time, baby, with a nappy time on. Your best choice, the perfect nappy to keep your baby happy and dry. Happiest times. All the time. With Nappy Time. E ciwa ga na siga mai na dua na yabaki. E sa ka ni veitalanoa na vanua mo kunea kina na ivoli e sau vinaka. Sota kina e udolu na tamata. Fiji Showcase 2024. Qo na gauna mo lewena na soqo levu duadua ena wasa Pasifika. Vodafone Arena e Suva mai na ika5 ki na ika13 ni Julai. Veitaratara rawa mai qo me dua vei iko na booth. It's that easy to reel in customers. Qirita na Total Event Company ena 3314766 mo vakadeitaka kina nikua. Fiji Showcase 2024. Shh, Iva, sa voleka na Mother's Day. Cava me loloma ni nau? Au sa oti sara na vakasamataka dua na ka. O cei tiko beka na vakasamataka na iloloma cava me solia vei nau ena Siga Tabu ni Tino oqo? Marautaka vata kei Kasavias. Rawa ni lolomataka vei nau na gardening tools, iri ni cagi, shower accessories, na ivakarau kei na vuqa tale. Vakadinadinataka na lutu sobu vei Kasavias ena Siga Tabu ni Tino oqo. Cava na lutu sobu ena ika12 ni siga ni vula o Me. Specializing in your needs. Viti Card e kena dau kina mai na bisinisi lalai ki na bisinisi lelevu. Vakarautaka o Viti Card na online store, sega ni saumi. Mo rawa ni volivolitaki Viti, rawa ni sosomi ena M-PAiSA kei na credit card. Kau sara ga na nomu iyaya ki na nomu matanivale. Tekivu volivolitaki nikua vei Viti Card. Sikova na vodafone.com.fj/VitiCard ena kena tukutuku matata. Conditions apply. Vinaka, tomani ka vakuria tiko nomuni nanumi ena sere ena yakavi nikua. Bula vinaka Fase Jovono, bula vinaka Junior Ravunikau, bula re mai tau, bula vinaka tale ga Solo tiko i Toga, turaga Kula Mataiwai, cola vina qo ga e taoni e Sigatoka. Bula vinaka Magi Lesi Kiba, ara na yadra mataqali, Siteri, sema tiko ni qo American Samoa. Marama Sarakoro, bula vinaka kere, i kere bula ga qo i Nadi, me qai nanumi tu mai na dua na sere qori, kei na vuvale na Tokalau Vere. Bula vinaka brother Jim, bula i bula ga qo i Ra, bale kina ga, Lui Tani, bula vinaka Mike qo ga na boys ni Tailevu e Niusiladi. Egi PM Balaibatiki, cola vina qo ga ena dela na mudremudre mai Naikawalu. Bula vinaka tale ga na vakanuinui vinaka tiko ena yakavi nikua vei Baladina, Direki Rabuli, me qai nanumi mada na dua na sere qori na Rabuli family i Vunivau mai Labasa, ka vakabibi tiko vei Angel kei Kelly, Maki Lesi Kiba, ka logota tiko na veiqaravi ena waste ni vinaka na gauna oqo, Suru na Belo, kei Total Energies, Maki Lesi Kiba. Bula vinaka tale ga na vakabula tu yani ena yakavi nikua vei iratou na keitou na vodo tiko qo ena vana LC 721. Keria la mai Dakuivuna, na kena manidia keitou vodo vata tiko qo, qai tiko e Nakaile, Tokatoka mai Tailevu. Bula vinaka Meme Lomawai, bula vinaka Mike, vinaka vakalevu na veiqaravi. Olivia Bativudi, vakabula tu ga yani qo e Turaki, o Vini, o Ranadi, vata kei Oli. Bula vinaka Magi Lewe ni Vula, bula Sia Emoni Naqura, vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu na sema tiko mai na aua ni veinanumi ena sere. Na Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka nei Total Energies Service Station. Domodratou na Seniboro Junior, Kua ni ko Vakatagici Au. Kua ni ko Vakatagici Au. Sega mada ga ni ko a vakamoce vei au. Au kerea mo qai lomana na luvedaru e dua bau. Na vuravura ko lakova e rui rabailevu. Na nodaru vale e dola tu ena veisiga kei na veibogi. Ke mani qai veisau na lomamu, qai lesu tale mai, na vale e dola tu ga. Isa, sa mai gone cidroi tu na noqu bula. Au vinakata ga meu tukuna vei iko, kila na bula ena vuravura qo e rui lekaleka wale ga. Mo veisau. E se bera ni na yacovi iko yani o rusa. Oti ga na sere qo, daru na rogoca ga vakatotolo e dua na itukutuku saumi mai na Fiji Meat Industry Board. Oti ya na qai lesu vei iko tale mai na iotioti ni wasewase ni veinanumi ena sere. Viti FM. Nodratou totoka na matasere na Seniboro Junior, Kua Ni Ko Vakatagici Au. Sa vo e 13 na miniti me 5 na kaloko, daru rogoca mada vakatotolo e dua na itukutuku saumi qo. Fiji Meat Industry Board. Io, vinaka, ni sa bula vinaka tale mai, e dua na itukutuku saumi mai na Fiji Meat Industry Board. E gadreva tiko na Fiji Meat Industry Board me vakaraitaka vei keda na lewe ni vanua kevaka dou taleitaka na kana sui ni bulumakau, qo na beef meaty bones, e 15 wale ga na dola e 2 na kilo. Na pork shoulder e 16 na dola 1 na kilo, na pork leg 17 na dola 1 na kilo, vata kei na pork ribs e 18 na dola 1 na kilo. Vakavinavinaka ni da volia tu na lewe ni manumanu, e vakataka na lewe ni bulumakau se na lewe ni vuaka, mai vei Fiji Meat, ni sa vakadinadinataki vakavuniwai ni manumanu ni rawa se totoka vakaoti ni da vakayagataka na tamata tabu saka yani. Fiji Meat is committed to providing slaughtering and processing services in facilities that are internationally benchmarked for safety, hygiene, and quality. Ni ko via kania na sui se na beef meaty bones, kana vinaka, gole sara vei Fiji Meat Industry Board. Rawa tale ga ni ko na qirita na nodratou naba ni talevoni kevaka o via biuta na nomu order, na naba qo 7759107. Se sikova sara na Fiji Meat Industry Board Facebook page ena kena itukutuku matata. Life is fun with Twisties, 'cause every Twistie is different, yeah. Life is fun with Twisties. Qai namaka na iotioti ni wasewase ni nomu nanumi ena sere. So much fun being with your friends. With Twisties, everybody wants to share. Twisties. Life is fun, life is fun. Life is fun with Twisties. Mai na baravi Bukuvula e Viti, ki na veitokai tua e Otago, rua na yavusa, na veiqedravu ni vanua, rawa ni o tiko kina mo vakadinadinataka. Saravi iratou na noda matatimi ni Fiji Drua, ni ratou na bolea na matatimi ni qaqa ni Highlanders ena nodratou dela ni soso mai Dunedin vata kei Total Energies. Lutu sobu ena 5 na pasede na waiwai ni motoka. Curu ena veisisivi mo qaqa ena vodovodo ni waqavuka kei na tikiti ni sala qito ni Drua kei Highlanders. Kua ni calata na ivakadua ga ni solisoli qo. Cava ni ka 30 ni Epereli 2024. Toso Drua toso kei Total Energies. VitiCard e kenadau kina mai na bisinisi lalai ki na bisinisi lelevu. Vakarautaka o VitiCard na online store sega ni saumi mo rawa ni volivolitaki Viti. Rawa ni sosomi ena M-PAiSA kei na credit card. Kau sara ga na nomu iyaya kei na nomu matanivale. Tekivu volivolitaki nikua vei VitiCard. Sikova na vodafone.com.fj/VitiCard ena kena tukutuku matata. Conditions apply. Vei kemuni na dauteitei, sa oca beka na cuki tiko? E berabera beka na kena teivaki na nomu itei ni ca tiko na nomu tractor? Sa rawa ni vakavinakataka vei Parts World mai na gacagaca kece ni nomu tractor, me vaka na suspension parts, taya, batiri kei na vuqa tale. Sa na sega ni yaga tale mo na oca tiko ena cuki. Sikovi keitou sara nikua e Suva, Nadi, Ba, Tavua kei Labasa. Se sikova na ivolamata ni Parts World. Vinaka na iotioti ni wasewase ni nomuni nanumi na sere ena yakavi nikua. Bula vinaka Kaci Gamana. Bula vinaka mataqali. Vakanuinui vinaka tu mada mai vei keitou na squad ni loading ni South Sea Cruise. O Kiti, o Pana kei Toma. Bula vinaka Bill and Moana Sowani. Mike, qo ga keitou sema sara tiko yani qo San Francisco, California, mai USA. Samuela Taletawa, sere me nanumi kina na vuvale na Taletawa e Malaki. Akanisi Johnson, bula vinaka, qo ga e Sydney, Campbelltown, New South Wales. Vakabula tale tu ga yani vei tavalequ Tinai Maciu Naiubi. Bula vinaka tavalequ, vakanuinui vinaka ena vuku ni tavuteke kei na vakalolo ika mai Nasilai ena yakavi edai. Bula vinaka Vini Likuceva, bula vinaka, naita, qo ga e Holiday Hire, Lautoka, keitou kerea tiko yani e dua na sere me keitou qai bau nanumi mai kina. Lika Rakidiva, yadra vinaka mataqali, sema sara tiko yani qo e Ba, vata ga kina vei Mili Cabenavula. Bula re tau, qo ga e Caubati, Lord Three, kerea tiko na sere qori me qai bau nanumi kina vei keitou o Mili, o Naulili, o Tukana, vata kei Oni Turagaulu. Bula vinaka Faafa N, veinanumi tu ga yani vei Vereti Sowane e Kade, Koro, Lomaiviti, veinanumi tu ga yani qori, sema sara tu ga yani qori Christchurch mai New Zealand. Bula vinaka FJ Apisai, bula vinaka boys ni Delai Natabua. O Apisai, o Kasi Ano, Joji vata kei Siwa kei Masi, na vakabula tale tu ga yani na Namalo family ena dela na Mudremudre ena ikawalu. Dou sa bula vinaka Mesa Mata, Tamai Reapi, o tamai Taina, o Bill, o Leps, o Lee, kei keitou ga qo e Nausori ena LC 721. Dei Nakaile ga qori, vakanuinui vinaka tiko ni qai lesu ki Nakaile ena yakavi nikua. Nix Tulewa, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi kina na dela ni veinuku vei Rox, o Job, o Nix, kei Toga Nara, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Senimili Nawara, bula vinaka e Lautoka, keitou nanumi tiko na sere qori, Momo Serevi kei Joe Taqele, vinaka vakalevu sara. Sam Koroi, me qai nanumi ga qo ga i Malaki, me qai nanumi tiko yani vei keitou kece sara na Island Boy o Samo. Akesa Naturu, bula vinaka qo ga e Hornby e Christchurch, sa vakauti tiko yani na vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na marama tina ena noda veivalenikuro kece. Na voqa ni tamai Josefata Veitaukula kei na malumu ni tobu kei Naivaukura. Na iTalanoa kei Noqu Marama Night. Mai tukuni kina.